Jesu si hang bek tawh mawhna mai ahih leh, Jesu leitungah hong pai masiah mi masate mawhna koi bangin kimaisak ahi tam? Hih mun teng a ban ka ngaihsutsut teh oneness ahih zia kawksa ing, hong hilhcian ve. Hih Jesu si in ah mawhna hong maisakna tawh kisai leh oneness bel a kizop luatna tam theih khol keng in ah, ahi zongin ah oneness vai tawh kisai ahih leh, upna tuamtuam om in ah a kizo ngei lo, ahih kei leh a kikhawl ngei lo kinialna tampi tak zong piang khin in, zong piang lai in cin hih tawh kisai. Ahi zongin ah, Lai Siangtho i et teh a diakdiakin Topa Jesu, oneness te cih dan hi leh, amah kia hi leh ci ni, amah kia hi leh, a kampau khempeuh i et teh amah pen zuau khem lian pen pa hi ding hi. Ka Pa nong sawl, ka Pa thu loin bangmah sem keng, ka Pa deihna a kicingsak hing, ka Pa nong sawl hi ci den kei, Johan sung bekbek bang en lehang tamveipi tak kimu thei hi. Tua hi in, oneness dan hi leh Topa Jesu sanga zuau khem zaw, mutpu zaw om lo ding hi cih tua bel kigen thei hi. Pasian itna hi cih limlim pah phot ah zong itna pen khat kia itna cih bang om thei lo hi cih zong phawk ni. A it ding a om kul a, a it ding a om kul hi. Tua hi in ah hih tawh kisai tam gen nawn kei ni in, hih Tongluan Zaitha sung panin ah zong thumgawm Pasian, ahih kei leh Tothum Pasian ci in ah limci takin ah i gen ngei khin zo ta hi. In dotna taktak zong tua sangin ah bang hi zaw hiam cih leh, Jesu si hang bek tawh mawhna mai ahih leh, Jesu leitungah hong pai masiah mi masate mawhna koici bangin kimaisak hiam cih ahi hi. Hih dotna pen dotna hoih mahmah khat ahi hi. A ngaihsut huai leh a kitel lah pen dotna khat mah ahi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho a huamin i et teh gentehna in ah, Abraham in ah Pasian um ahih manin a upna diktansakna in ah kisang hi ci ngiat hi. Rom a lian 4-na ah hong gen hi. Tua hi in Abraham i hun lai in ah Topa Jesu om nai lo, Topa Jesu tawh kum 2000 bang kikhia uh hi. Tua hi in, ahi zongin Abraham midik suak a, upnate tawh kisai ah i pupipa hong suak hi. Bangci bangin aman mawhna, mawhmaina ngah thei hiam? Amah bangci bangin dik thei hiam? Jesu si hang bek tawh mawhmaina ngah i hih leh Abraham mawhna mai, koici bangin a mawhna kimaisak a, bangci bangin dikna ngah thei hiam? Abraham in Pasian um hi, a upna pen dikna in kisimsak hi. Hebru lian 11-na zong en lehang, thuciam lui a upna pate tampi tak mu thei hi hang. A upna hang un ah Pasian in ah dik a tansak ahi hi. Tua hi in thuciam lui lai ate in ah zong mawhmaina ngah uh hi cih tua bel i phawk ding deih masa hi hang. Tua hi leh mawhmaina koici ngah uh hiam cih tawh kisai tawm en suak ding hi hang. Biakpiakna tawh kisai i et ciangin ah si tak ngiat a, siampite in ah, a diakdiakin tua khialhna mawhna tawh kisai biakpiakna tuamtuam a piakte uh en nawn lo phial in ah Israel minam bup a ding a kum khat a khatvei mawhkhuhna biakpiakna, atonement a ci uh, kum khat a khatvei a piak uh, tuutal, tuu a pa kum khat bek a upa pan khuanawl pan hong kai ngeungeu in ah khuapi, Israel mi khempeuh in ah en dimdiam uh a, siampipa in hong kaisuak in biakbuk ah hong paipih in tua go in, tua khit ciangin ah a si lai in ah siangtho pen mun ah lut a khatvei si a va theh. Tua tawh Israel-te mawhna pen a taktakin ah a mai lian hi lo in ah a kisotto ahihna thuciam lui ahi a, thuciam thak ah zong mu hi hang. Den ciang zong Lai Siangtho tawm en ding hi hang. Tua hi in thuciam lui hun lai a mite i mawhna pen kimaisak lian cih bang a bei sitset cih hi lo zaw in ah, a mawhna uh, Pasian in ah a mawhna a thuh kik ding ahih kei leh, a mawhna hang vawh a dan piak ding ahi zongin mawhmaina a ngah ding uh pen, a hun ngak in ah tun biakpiakna va pia uh, a piak ciang uh Pasian sang in ah a mawhna kum khat sottohsak, a kum kik ciang biakpiakna tua bang a pia zel, kum khat sottohsak, tua bangin sotto, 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 sotto uh a, A tawpna Topa Jesu hong pai ciangin ah, aman singlamteh tungah mawhna khempeuh a beisa a ahi zongin, tua hun lai-a ahi zongin, mailam a ding ahi zongin mawhna khempeuh a puakhia hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Rom a lian 3 a neu 25 sim ding hi hang. Tua tengah a neu 26 dong simsuak vet ding hi hang. A neu 25na ah, Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawnin mawhna a mai theih nadingin Pasian in amah thoihdamna in a hong pia hi ci. Pasian in ah Jesu Khazih thoihdamna a hong pia. Tua kua thoihdam, kua hehna thoihdam, Pasian hehna thoihdam, kuan thoihdam, Jesu Khazih in ah thoihdam. Tua dinga Jesu sisan hong luang ahi hi, ci-in ah hong gen hi. Tua pen a bangcite in ah tua Jesu sisan hanga Pasian hehna thoihdamna ngah uh, upna tungtawnin mawhna mai ci maw, upna a umte in ah mawhmaina a ngah uh ahi hi. Tua hi-in upna tungtawnin mawhna a mai theih nadingin Pasian in amah thoihdamna in a hong pia hi. Hih in a beisa huna kibawl mawhnate ci hi. Thuciam Lui, Adam khanga kipana kibawl toto, kibawl toto, a beisa hun khempeuh a kibawl mawhnate Pasian in ip keikai in dan a piak lohna ci. Ip keikai, tua mawh khuh ni, mawh kisut, mawh kisut, mawh kithum, mawhmaina kingen. Pasian ip keikai, kum khat sot tosak, a kum kik ciang tua mawhsut ni-a siampite in ah si hong theh uh, mawhmaina hong ngen uh, kum khat kisot tosak, tua ahi thapa hi a, Pasian a ip keikai ahi hi. Tua hi-in hih tengah Pasian in ip keikai in dan a piak lohna in amah dik ahihna a kilatsak nading le tu hunin zong ci, a beisa hun bek hi lo, tu hunin zong Jesu a umte dik a tansakna ah amah thumanin thudik ahih lam a kilat nading ahi hi ci. Tua hi-in a beisa khempeuh, Adam khanga kipana i mawhna khempeuh Pasian hong ip keikai. Tua pen ama hoihna, ama dikna kilat nading. Tu hunin ah zong i mawhnate aman hong ip keikai, ama dikna hong kilat nading. Tua pen kua in, tua a ip keikai mawhna, ahih kei leh tua a ip keikai a hehna kuan thoihdam, Jesu Khazih in thoihdam. Tua mawhnate kuan sawpsan, sawpsiang, a tungah a neu 25 patna lamah i sim mah bangin Jesu sisan in ah sawpsiang. Kuate in ah tua ngah thei, tua sawpsiangna ngah a, a ip keikai a hehna pen mai zo, ahih kei leh kithoihdam zo hiam, a umte a ding ci-in ah a neu 25 a tungnungah mu thei hi hang. Tua hi-in Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawnin mawhna a mai theih nadingin Pasian in amah thoihna in a hong pia hi ci tektek hi. Tua khit teh bang, a beisa huna kibawl mawhnate Pasian ip keikai a dan a piak lohna in amah a dik ahih lam a kilat nading, tu hunin zong Jesu a umte ama dikna kilat nading ci hi. Tua hi-in Rom a lian 3 a neu 25 le 26 ah kician mahmah hi. Tua bek tham loin ah Hebru a lian 9 a neu 15na ah zong sim lehang, bangci hiam cih leh, hih thu hangin Khazih in thuciamna thak palai ci. Thuciamna thak palai, kua le kua kikal ah, mite le Pa Pasian kikal ahi ve, Khazih i palai sepna. Mi nih bek, amah pen khat hi hen la, mite khat hi in ah, hi leng bang palai kisam peuhmah hiam? Mate palai nih bek pen palai cih bang om thei lo, thum a phak ciang palai a om thei pan hi. Palai pa hong suak hi. Pasian sapna a ngah mite in a kamciamsa tawntung, a kamciamsa tawntung gamluahna a ngah theih nadingun Khazih in thuciamna masa hun sunga ci. Thuciam lui hun sung khempeuh a gen hi. Thuciamna masa hun sunga thupalsat mite ama sihna tawh a tankhia hi ci. Thuciam lui hun sung, thuciam masa, ahih kei leh thuciam lui, Topa Jesu hong sih ma, Topa Jesu in ah thuciam thak hong bawl ma ciangciang a mi khempeuh i mawhna, a thupalsatna khempeuh ama sihna tawh a tankhia hi ci-in ah Topa Jesu sihna tung mah kinga ahi hi. Tua hi in thuciam lui a mi khempeuh in Topa Jesu a galet uh hi a, tua Topa Jesu a galetna tungtawn un, a tapa hong sawl ding Pasian, gupkhiatna hong vaihawm Pasian a upna uh pen amau ading diktansakna in kisimsak a, a mawhna maina taktak uh ahih leh Topa Jesu hong pai a hong sih ciangin ah mawhmaina taktak a ngah uh hi. Tua bek tham loin thuciam luite bek hi lo, thuciam thak hunate zong Jesu Khazih i nung et kik a, aman i hong sepsak nasate i en kik a, amah in ah i mawhna khempeuh hong puakkhiatsak cih i up ciangin ah ei a dingin ah tua mawhmaina taktak a ngah i hi hi cih kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in dotna pai kik lehang, Jesu si hang bek tawh mawhna mai ahih leh ci ahi mah hi, Lai Siangtho hong gen ahi hi. Roma lian 3 a neu 25, 26, Hebru lian 9 a neu 15 le a dang zong i kawk theih ding mun pawlkhat om lai ding hi. Tua hi in ah, Jesu si hang bek tawh mawhna mai ahih leh Jesu leitungah hong pai masiah mi masate mawhna koi bangin kimaisak hiam? Mi masate mawhna Pasian in thuak kekai in kum khat khit kum khat sottosak a, a tawpna Jesu in ah a vekin ah hong puakkhiatsak hi. Thuciam lui a mawhna ahi a, thuciam thak a mawhna khempeuh a vekin ah hong puakkhiatsak hi a, a umte in ah mawhmaina a ngah uh hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in Jesu sisan hang bek mah a a kuamah peuh in ah upna tawh gupna a kingah ahi hi. Ama i sisa, ama i pualamah, Jesu i pualamah gupna om lo a, hotkhiatna, tatkhiatna cihte khat zong om lo, diktansakna cih zong a om lo ahi hi. Abraham in ah a upna tawh ci ni, Abraham i upna pen Pasian diktansakna sang. Abraham in bang um, tua nung ciangah hong tung ding, ama tungah a kikamciam khaici um a, tua khit ciangin ah tawntung mun Pasian in ah, mihing khut tawh kibawl ahi lo, Pasian i bawl tawntung mun, tawntung khuapi um a, tua Pasian kamciam gam ahi a, Pasian kamciam thupha ahi a, Pasian kamciam khaici Topa Jesu ahi zongin aman um a, ama upna pen diktansakna a kisimsak ahi hi. Tua hi in thuciam lui a mite hi a, thuciam thak a te hi zongin ah, a kuamah peuh Jesu si hang bek tawh mawhmaina a ngah i hi a, tua Jesu si hang bek a mawhna koici ngah i hiam cih leh, amah i up ciangin ah tua i upna pen Pasian in ah diktansakna hong sim hi a, a umte i mawhna khempeuh a vek a kimaisak ahi hi. A um lote i mawhna khempeuh zong puakhia in ah, a um lote zong gupna ngah ding cih bang a om lo ahi hi. Tua hi in dena i Lai Siangtho sim masakna Roma lian 3-na ah tawmcik khat en kik pak lehang bang ci hiam cih leh, a neu 25 a patna lamah Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawnin ci tektek hi. Upna lo tawh Pasian lung a kidamsak theih loh mah bangin upna lo tawh gupkhiatna zong a om lo ahi hi. Ahi zong upna bek tawh zong, a um khempeuh zong a kigum hi tuan lo cih teh, Jesu um lo a upna dang a neite in gupna ngah hi tuan lo a, Jesu i upna in ah gupna hong ngahsak ahi hi. Tua hi in thuciam lui, thuciam thakte Jesu si tung mah a kinga hi cih tua phawk leng ut hang, Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.